Kita ke informasi pertama, saudara, diterjang angin kencang, 115 rumah di 2 desa di Kabupaten Maluku Tenggara mengalami kerusakan. Beginilah kondisi ratusan rumah warga di 2 desa, yakni Desa Debut, Kecamatan Manyeu, dan Desa Rumah Dian, Kecamatan Menderu, Kabupaten Maluku Tenggara, usai diterjang angin kencang yang terjadi pada Selasa pagi 17 Desember 2024. Tercatat sebanyak 115 rumah warga mengalami kerusakan parah pada bagian atap, serta sejumlah pepohonan juga ikut tumbang mengakibatkan aliran listrik di wilayah tersebut lumpuh. Menurut salah seorang warga, peristiwa itu terjadi setelah wilayah tersebut diguyur hujan lebat sejak malam dan disertai angin kencang yang menerjang pada dini hari, sehingga atap rumahnya ikut terbawa angin. Jam 5 itu angin mulai masuk sudah. Tiba-tiba begini hujan turun, baru ketong kaget tuh kenapa hujan turun kena kotoran. Sementara angin kencang itu. Baru saya senter di atas baru tidak ada atap lagi. Habis itu langsung ketong lari keluar sudah. Yang tahun kemarin tuh agak kencang juga. Tapi yang ini yang lebih kuat lagi, yang kasih rusak rumah itu. Yahya Lating, Kompas TV, Maluku Tenggara, Maluku.